Машал душек хамсар телехежер хой. Эфирие мукам программ дега оас. Шути дуданян мак дерек дини сир дуах мукаму. Сутq аму дуах или мяш ила жуяржеш. Сақетым туабу. Харнин вахыр сырбезым лудек ичелеш. Ажды шимиера хозыл лақале. Алғай мысыз хынып адытыш сбелгул бян. Пандыр лоқыш, илеш дуахыш. Хәшті етсіш. Үштін сымық дуахыш. Тақын вайде қырды, қымын хамлорди. Қуж яж техен шой ол бозит. Мехкой тхосыртха программинда қуатыш бы. Он дақчин пандыр гоузынче. Ошняныға бури. Амарханяқан Мохаммади Машдалшым. Жиде калыш. Хамсыр хәші шуагдыл әні халқыр қақтырдысын. Дақчин пандыр бұты-бұта футбол алуыз чам қолишын. Он фуқет хамақ. Чамху кезек дақчин пандыр бұты-бұта кезек атайти кезек. Лоус чамху. Гапур афа дәрсі. Сукхайтыч футбол интересный в спорте. Дук одевестся в спорте, дук одышка в спорт футбол лучше. Сукхайтыч пандыр дук лыка кезек бұты-бұта сун дука волейбол хосхайт лоузыч. Футбол интересный, сукхайтыч волейбол сун хозахайт. Атақ бұт слу буатсы же кас-каслық бейз шқоле дақчин пандыр? Ер пандыр инструмент бұслу буатыш, бұслу буат, дұқайыз, нагаса память декеле, омя или, омя струныш, цар лад, омя халилуж волей, ахт худыз. Сукхайтычы нагнагах, кера шеет сқоет слық бес. Малақ чмуқымыш кладу ашыш? Шуан без или алар хой мукам туабу жи? Сон хосхайтыш или алар хо лемон алгео хогек сон пешниш хосхайт сон сулуқы жөйлес геймкеш. Тажы гатіне ек кезек халқуа безін оат. Апыр ақуасту ғылыш сагви? Спивица жоғ қайныр пивица хани нөхчер, хани стамила сага ипавях. Или жоғ хозақайт сон ладуқ аз нагнагах. حتى باندر لوقج تها خزخيت شان ي توابنسا تها حوز شان دا أبيرنا خيتت سنسي توابنس عزليق شان أبيرنا دا خزخيتش خو خاصو إشت أدوبني خيت دا توابنس لوق شان تريات صدوت سوق خيتتش حيتها لوق شان повторять дишь شتها واغش يتوابنس لوق شان интересный خو دوقا озыш хул хахозыш. Мысла группе оула яхыш. Теге чөндірікліқі ши иге барабан торсак әнкі о царцан оақлық чханер пандыр чо интересный хул или чо хозы хул. Ханзы ца хоз муқым бақы. Ас ханзы бен бақы бо муқым барын тан тяхыр бо.
школышка голга истории оммеже урок колишин. Холде, родной литературы я хожу, ингушский язык я что урок шел в школе. Так вы история гашашт хождл экер луах мерден хетождл хамы белгулдох кадаряш. Масалавай халхархан президент вали Оламет Лейлович Пачахвас. Аушу Руслан. Где шажазер маловый гимни? ويقامن جيم نازع مقام دنجن يقان رسلان و اللي جازر تصورف رمضان و Где шажазер? Где шажда. Вы мог мать ваша белапхой? В 1992 году образовалась Ингушетия. Республика Ингушетия. Республика Ингушетия. Нисты. Малых фильмыш сериал шхасхет шандуцви. سي ديش رات أبي أوصل فيها يقدلوي سونجا كوميديا خش إنترست نخت فيلوجي настроение إيلوجي سكرتش كوميديا جو إنترست جانري سون بيبي كش خسخت. لا سمس خانو خود سكر ما خو شان اشتحج خودها. ديش آخر شيء تخ. نجح سنة شو голливудский кино че дашчен баннер лак алшы малых фильм хорж дараш. سونجا خسخت فرساجا فيلمي تقداقش دتسن فيلمي تيجي ت патриотический лозер лак герасты فيلمش. محمد عمله مقم بح قبرتك. حامي قرقاس. حامي خو مشتتش. هاج قصة. شو؟ استدش راس. Сейчас عواج كنت موسيقى مهبي. حنت خوز مقم بح قج داخد أي خيط في برنامج. حنتز أول إلي ده تيمور ديتو يازا سير مارش ياخش ده. مثلا ينخوش ده دقشن باندر قانر غلغة إنسترومنتي. إكر حلقة أرز أميش خان ملا إلاجرش. ير إنسترومنت إجر حاخصون بعجي سلطي حاخ خلق جي مهتر سونير اشتخنتس بريالنستي خلير جو أميش قصرنا من بالت ونخ أميش إلي خلقو أمي شترونجي постановкажи خلقو إنسترومنت أمي. يشي ديزاينه شي он вид мистич ахосхайц олойт. Так Мухаммад. Инопланетянышт мукум бах беш хол ши мала мукум хожу барацан. Аз дем хожу барцан.
ой мохтам бозу бош, ой традициш, обычиш. Дозл араха дуккуч тейп-тейпач конкурсыш фестивальш дақ мулатёш. Дақы шу ихач мехти мычах қаста безметі ецтақчын пандыр. Сунды гуағыжы, поездхани Москва, Питер, турхани тха командец, оула яхыш. Циге Питере лақа произведение чуахос хитай, местный Питере барнаха чуахос хитай, как говорится, стоя аплодировали. Ставр блядь чуахос хитадерсон, тоже капуш анштейпа, стоя аплодируют театртон. Цар поддержк банчик язык, уверенный хамурса. Дақчын пандыр лоқыжы ханзни сталықырыл далықыге қоған ежі илиыз юатыжы қымылық ил қолшын. Сукрат жтани сталық или холц, нагасан оқ инструментец ғалытой, сун мас хехрама ходдахца седа ғалыт. Хахуж бнаха ходдахц. Нагасан сай уверенс азда яққа рестерацидой сценет хагуштадыс. Сукратычы ишчуа ил чичуудыжы спокойно алық безер пандыр. Дақы спандыр өмбәч ханден схани хашт ил. Эггер халхад ауыл чхан сцент луқы чханы уверенс ачуа ханяхт рестерины хану шиғалтыден қайры-қайрыш дұққы пандыр тхейж вағыш хану ханзы сукратыч ачуа ғалтыден беспокоиться цедиш далық азер пандыр сцент. Харысыға қымықой шиғ yoq жыл уамылыш. Ханзы шуа қақтычы шын уамылығы иккері муғай уамыл малай. Мухаммад хук қақтыч ха мылық уамылы хадиғы тұтауш. Су қақтыч сынас оғыштейпа, рызыр чоғырыстеріні осы тана свадьба соғыч, да заказышки, либо да конкурса оғыч, мұс хан цахаметтас, е чешки ти, е поезда ти, дөрін біти, цахаметтебач оғыцыта, مس خامة نانس غير شوصي هم بتاب أرستي نوع جاق است غير شو إذا أجر قام سون قام يا أمو لقص أخص ضيق كان هجاوي ضيق قلت مس خاوس لص حو تسك خليص بس تيا حمل هم حقولش سوق يحتاج خاطر أسين دقية سين سلو نان يحتاج أسبلش وحول نجا سين هم غلق جقت دوالي هم حتى خلي ستريس خل زود يحتاج خلطان حما ياشت سوق يحتاج أز بولبور زادو حقدور سيس بلش وتايق جوش ممكن باخ قرقة ترسن خيتسون شان فخيتس
تشنا خادحو اعتادق تشن باندر واجلوق تشان فخيتشا شان اجر خوزا خيتش درفت شان اجر خوزا خيتش دا ويم شي وي ابو تشج حدحو قميص وي ناخك وي ديرك استوريش تان حخو خوجوش وي موزيكش قيان موزيكش ليقش مدوخ خطان تان خو يوز جوش سوق خيتش سو ناخيق از باند لوقش خانه اوق اليخ موزيكا يا خرق حمد ودق حمد والوش قمن سي دوال نغاسنца грустный или дали زخول истории خول اوق قمن истории خول از اللي حخوزش ناخذ قيت دوش ويقمن مشتتي وقمن نخ مشتبي زخول دوش باند لوقاس ناخيقي حنز في برنامج يرزيج تاخذ مقم باقي حنت زين باق بمقم لوزر يا خربا سديا يرزو تغي برنامج ميخكوي خسقة مارس خوزج إرزاد داخل دوي واخر أديك خلشن